Ususe konke okungalunganga, okungalunganga empilweni, empilweni, empilweni yakho. Okay. I want to start with cutting all the negative energy out of your life. In order to do that, I will need to use these scissors. Tsale. Ndidontse. Krwence. Nuts, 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 nuts. Okay. Now, let me see. Let me see to pluck out all the negativity, negativity, negativity in your life. But before I do that, I need you to I need you to relax, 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 relax. capable. You have got this. You can do this. You're more than capable. You got this. You got this. You got this. Stapling it, instilling it in your mind. You got this. Instilling it in your mind. There you go. You've got this. You're capable. You're doing great. I'm proud of you. Everything is going to be okay. You've got this. Everything is going to be fine. Everything is going to be okay. You're doing great. You're doing amazing. You're doing awesome. You got this. Everything will be okay. Everything will be okay. You positive mindset and knowledge, wisdom will carry you through. You got this. You got this. Positivity, blessings. You got this. You got this. You got this. I wanted to say in the name of Jesus. You got this. In the name of Jesus. You got this. And now, what do I need to do? What do I need to do? I need you to go to sleep. Yes, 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 you. I need you to go to sleep. I know you had things that you had planned on doing this year, and now I'm just going through them. This accomplishment, yes, you got this accomplishment as well. Yes, you got this. I'm seeing this one at the bottom as well. You got this. You wise. You confident. You blessed. You hardworking. You believe in yourself. You trust yourself. You're surrounded by positive people who want to see you flourish. And you are indeed flourishing. Yes, you are flourishing in life. I am proud, proud, Naba baphezulu caleni empilweni yakho. Hayi sanqa, kuhle ngoku. Ndiyabona nam kuyaqhakazela. Yonke nje into isempilweni yakho igcwele ingqakazelo. Konke okusempilweni yakho kugcwele ukuqhakazela. Ndiqinisekile nawe uyayiqonda loo nto. Sendikubhalile konke bendikubhalile ukuqinisekisa ukuba kuncamatele kwancamatela kwancamatela ukuze ungabikho namnye vo namnye onokwazi ukususa. Masincamatise lapha engqondweni yakho ukuze naxa ufikelwa ziintsuku apho ucinga okubi uphindele kuzo zonke ezi ngcinga zintle ngempilo yakho. Ndikwethembile, yiza ke. Ukulunga, uthando, izibele, inceba, uthando, intsikelelo. Nantsi enye intsikelelo, ntsikelelo. Ububele, inceba, uthando, impumelelo, intsikelelo, iingcinga ezintle ngempilo yakho, inkqubela phambili empilweni, konke kuncamathele ngoku. Akho namnye umntu ongakudedisa. Konke kuncamathele. Konke kutheni? Kuncama, ncama, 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 ncamathele empilweni yakho. Akukho namnye onokuzuza kuncamatele, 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 kuncamatele. Kodwa ndijonge kancinci. Kuncamatele ngoku, kuncamatele. Konke kuhamba kakuhle. Inye qha qwaba into endiyidingayo kuwe yeyokuba uvale amehlo, ucimele, ulale. 1, ivesi yeyeshumi afundeka ngokuthi ngolu hlobo. Isaiah chapter 41 verse 10 they read as follows. My stomach is growling. Do you guys hear it? They read, Do not fear. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Isaya uyasixelela uba ungaxhalabi, Thixo unawe, ungaxhalabi ke uSomandla unawe, uzokuthwala, akukhusele, akuncede. Zonke nje iinkathazo zakho ziphosele kuye, yena uza kunikeza ukuphumla. That is going to be it for today's video. I'm so sorry, my skin is breaking out like crazy, and I was so super close to the camera trying to get up close and personal for this kind of video. I was eating all kinds of chocolates, sweets, and everything basically, fizzy drinks, and I think my skin is trying to cry out for help for me doing that. Like, I girl, why'd you do that? So I hope I didn't spook you too hard. I didn't scare you too hard. I'm about to detox. Next week I'll be detoxing. That's pretty much it. Let me stop babbling. I hope you're not hearing this. I hope you're already asleep by now and you're not hearing this, because I am starting.